lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ynnin ka 31 tarik u July, u surok wa pynïabi ya ka thaiñ Nongkhlieh Saipung wa kiwi ki bynta ka East Jaintia Hills, da chah tih u ha ki bru wym tipmit, chwa wa pynman ya ka public hearing ka Shree Cement Limited yow pan bor tih moochuni ha Lum Syrman, Elaka Nongkhlieh. I tih ya uni u surok da jia i ha bynta ka Tongseng Nongkhlieh, chwa wow poi chnong Rim, heiwa da tih i o kam kawi na ki lad wow khang ya kiwa lai pyrchah public hearing u lai chim bynta ki. Hadien wa sdang ka public hearing da tlep da tymmoh biang ya u surok da i khyndaw. Ynnin i miet da em u slap wa da pynjem ya i khyndaw wa da tlep, iwa da wanrah wan ya i sahkut ki kari kiwa mut wow lai pyndep ya i kam. Uwi na wa chong chnong ka Elaka Nongkhlieh da ong wa ini man iwa ym ye u pdiang, wa i sahkut ki kari ne step man iwa dang sdang, heiwa daw chah ktah i lai wan sam ha ki sngi wa ki taïaw wa wan. Ha kani ka jooh ka thaw ynnin ka sngi kawi ka manbei wa sooh khon leh da hap yang ko hadooh pyndap khyndaw, yow ye u kit ya ka cha chiliang ha kawi wan ka kari. Tawi sah, sah, sah. Khu sah dong de. Lut su tu. Amno sñiaw phi halor ani? Kelak. Aya le anu sok ti phi. Tæ os tæ ong aya le anu sok amni tæ sah kari thut i le wan se. Amno. Nang kyrchan Shree Cement. Nang kyrchan Shree Cement le ani. Ta, ta. Ta, ta, ta.